Selamat pagi, good morning dari Tondon Langi', pemirsa. Oke. Kita kembali ke lokasi Tondon Langi' di Toraja Utara, guys. Hari ini memasuki Siarak atau Mato Buda. Prosesi adat Rambu Solo' almarhumah dan almarhum Nenek Emi di Tondon Langi' ini, di Tongkonan Buntu Lepong, pemirsa. Oh, pondok baru akan diselesaikan dengan ini pembuatan lakkean. Nah, ini lakkean, guys. Lakkean atau tempat jenazah selama prosesi adat. Jadi jenazah akan ditaruh di lakkean selama prosesi adat berlangsung nanti, guys. Batu tesena la bocor te tarpal te allo te, pemirsa. Jaringan tidak terlalu bagus juga di sini, pemirsa. Sebelum kita lanjut, kita ngopi-ngopi dulu, pemirsa. Kita ngopi-ngopi dulu. Cuaca mendung, pemirsa, semoga tidak hujan. Sambil menunggu keluarga ini yang akan menuju ke lokasi juga. Oh, kita ngopi-ngopi dulu, pemirsa. Mandappi'komi panggawana, doloi bangkomi tau rampo. Marokkokomi dedo. Iya masih naik dari sini dulu komi ini. Palakokki pa'tuduan. Oke. Kita akan awali dengan doa pagi dulu, pemirsa, baru kita lanjut. Bisa beda bulan, sini abe. Sola nasang komi juga itu. Yohanes Mengola. Selamat pagi, good morning, bosku. Kita ngopi-ngopi dulu baru lanjut ke ini karena keluarga sebagian baru tiba di lokasi dan akan diawali dengan doa juga. Nanti berdoa dulu sebelum pekerjaan dilanjutkan. Batu kopi, Tante. Oke. Oh, sini, Mado. Sini kan, nak. Tela passembayang ki. Kopi Toraja, guys. Oh, iya. Di mana lokasi, bosku? Yohanes Magela di Tondon Langi ini, bosku. Di Tondon Langi. Toraja Utara. Iya, apa misalnya? Buntu Lepong. Oh, Buntu Lepong. Iya, di Tongkonan Buntu Lepong ini. Di Tondon Langi, Toraja Utara, pemirsa. Di Buntu Lepong ini. Oke, guys. Ni duduk ko kompleteng, Tanta. Oke. Kita sola nasang. Tarapa musaktu, tapalapa tunduan langan Puang Datu Mapata belanna susi motor. Pengkarangan dikarang. Kumua, iana den te pengkarangan, inang tae' senga' na tapasande, sangadinna Puang Datu Mapata do tangngana langi'. Iamoto ta parape' penanta masola nasang, ta massambayang. Sisola sanganna Ambe', na Anak, na Penno Sallo. Amin. Puang Matua, Puang to tumampaki do suruga. Lan te melambi' totemo Puang kisa'bu' sang madatummi belanna missang mitandai tu jolo pangandoki lako olo ma'di'mi. Kumua iamo te to matuang kine'teng, dialammo kada rapa', tu jolo misa' kaserakan, belanna rapa' matu mintu' anakna ba'tu mintu' bati'na ba'tu mintu' rapu tallangna. Kumua tu iato kasiarak, dan totemo iamo te tu kaserakan. To Puang, passakkemi tu mintu' to rampo inde', mipassiongan tu mintu' bala' kasanggangan, belanna iamoto kipassambayang lako olo ma'di'mi, belanna kamu tu makuasa, mintu'-mintu'na tu disanga kiparalluinna, tae' senga'na bungka'i tu tangnga'ki, sangadinna kamu Puang. Puang Matua, Puang Pengembang tu suruga, susinna tu mintu' anak-anak rampo, tontong kumimbungka tu tangnga'na dio mai tu tunna lalan, na den upa' narampo marampa' sipuru lalan pa'poraianmi. Anna den upa' tontong umpudi sanganmi Puang. Puang Matua, Puang Pengembang tu suruga. Susinna te mintu', susinna te sengaranna langka marammu tangkale lau rumah sakit. Tontong kumimbungka tangnga'na tu rattoro'na, napassakke, situru' lalan pa'poraianmi. Na den upa' natongkongi te ne'teng, anna passakke, bungka tu tangnga'na, situru' lalan pa'poraianmi. Puang Matua, Puang to tumampaki do suruga. Susinna te mintu' to rampo, tontong kumimpassakke dio mai tu tunna lalan, narampo marampa', situru' kamaindunan, inde' te ne'teng. Puang Matua, Puang to tumampaki do suruga. Pasitoyangammo ka Puang tu ma'rupa-rupa kasanggangan ba'tu ma'rupa-rupa kamasussan. Tarimami pangandoki, iamoto tu kipassambayangan. Buda patulanan do mata penaangki lako ma'di'mi Puang. Apa tae' kitandai, tae' kissan, ke tae' ngojo mengkamtu, umungka tu tangngaki sibisa-bisaki. Angki urung dadi marampa' tu pengkarangan, situru' lalan pa'poraiammi. Tarimami tu pangandoki, lamma' tete sanganna Yesu Kristus Puang Pela'bak, tontong sakona. Amin. Sola sanganna Anak, Sallo. Amin. Oke, pemirsa, kita lanjut. Dua kali sudah dilaksanakan. Kikua dio mai keluarga kurre sumanga' lako Sene Danis, na bangki' kapassambayangan te mala'bi' totemo. Iamo, mangido-ido kumita mane ma'jama-jama sola nasang. Ianta mangka mangilu dako'. Iatu papan paserei inde to rokko saba' le pakisia jong sia inde tama. Na iato jo, sero-sero itu jo, misa' libang di dolo. Ke mangkaki' mangiru. Yo, sela tania le dako' na. Iate la sulluk. Na mengganggu duka sia inde to jo, na dipasere-serei dako' titi anu, kayu. Ke bisa na di, ianta mangiru paserei dolo to papan saba' la dipanilangan. Le sene bro. Oh, rugi. Berarti yang bisa ya? Oh, keliling lokasi sudah sebagian pondok juga selesai ini, jadi tinggal penyelesaian hari ini. Mungkin lakian yang kita akan selesaikan hari ini, pemirsa. Selamat pagi, Indo'-Indo'. Ya, pagi juga. Wah, bagaimana kabar di dapur ini? Ya, sehat-sehat. Sehat-sehat walafiat. Ya. Wah. Indo'-Indo', ya. Mantap sekali Indo'-Indo' Tondon Langi', guys. Wih, di simarajin. Iya, simarajin. Oh, wah, melambi-lambi sudah. Masak nasi. Membikinkan kita nasi. Nasi, kopi, pokoknya iya tu la dipotuona, inde nasang tena ni butu, pemirsa. Oh, tu la dipotuona kiallo. Iya. Iya, inde. Iya, dari sini. Ibu-ibu DPR, hei, mantap. Ibu-ibu DPR mantap memang. Weh, weh, saya begini Bambaka, mantap. Oke, baik. Ibu-ibu DPR. Ya, sumber makan ini dari sini. Ya, sumber kehidupan. Iya, sumber kehidupan isi perut. Iya. Sumber apa, Indo'? Sumber hidup. Sumber hidup. Sumber hidup dari dapur. Weh, mantap. Tanta, mako mi mai dolo. Wah. Apa sanganna? Iyo. Nah, siapa mi sanduk kita bawa-bawa dadua to? Oh iya, berarti reken bami tu barra. Bagian lada, guys. Sama ya, tapi 70. Ini temannya sayur nangko. Weh, mantap. Segar. Perut sepu. Numbi inde to, tondo di lintanan itu lada le. Weh, ini lombok segar sekali nih, pemirsa. Ya. Kalau ada yang minat, Tiro kan kita anu, foto na to menikah sang mai. Oh, tiro kan foto lan to menikah sang mai. Tarik kami tiro gambar ami lan televisi. Tae'. Apa nani? Oh. Ada, apa nani? Mereka foto bangko mi. Eli. Aku markate, kusanga mangkamo. Ya bang share ka. Ya bang share kate tu ya. Oh, mangkor mang. Dia tante. Weh, si malappu kuli ko Milan ne. Apa raka iya? Aduh. Ele. Apa raka iya? Menonton kami. Matumbai? Tara. Oh, Tara. Iyo. Male orang tilan. Iyo, male orang ko mile. Iyo. Bolehkah dimakan satu-satu itu lada? Boleh, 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 boleh. Siapa yang berminat, silakan merapat ke dapur. Iya, kenapa tidak boleh? Boleh saja. Boleh saja, guys. Iya, berkontenan, guys. Apa ya? Mantap. Weh. Massanduq maki te, pemirsa. Iya, massanduq maki. Oh. Wah. Bisa kita kenalan le ke tante? Bisa. Bisa. Nambah pesuka. Bisa ki. Josak ka tu. Anu, mami tu leke. Apa ya? Maaf, tante. Apa tu bisa nina? Iyo. Di situ tante penonton di makalene. Aja mo tu eh. Penonton di makalene. Tabe, tabe. Mending kita sama televisi. Wah, masa iya. Tae manemmi renti doi. Wah. Au. Agi dulu mau pakonten tu eh. La male mo ke anu, ke nilai lagi. Iya. Iyalah. La male mo, la male mo. La sulioda mo. Iya, la sulioda mo. Oke, dako pemibangkan na itu lagi potuana. Iya. Oke, baik. Kita beranjak dari dapur, guys. La malio maki langngan halaman te, guys. Oh. Kita di Buntu Lepong hari ini. Kegiatan siarak atau tama to buda untuk penyelesaian pondok atau lantang, persiapan upacara pemakaman almarhum dan almarhumah Nenek Emi di Buntu Lepong, Tondon Langi', Kabupaten Toraja Utara, pemirsa. Oh, sudah mulai padat lokasi. Hai. Pokoknya hari ini akan padat orang di Buntu Lepong ini. Wah, rajin itu ibu-ibu, ya, rajin, rajin sekali kalau ibu-ibu. Bapak-bapak juga rajin, ya. Bapak-bapak juga rajin, guys. Weh, dah, mulai mai tu papa, lai pakai paiti. Nah, sebenarnya ya, cuma kelewatan. Ana inde butuh tu anu na anak buah. Inde butuh tu Saskia. Kukua mai apa anak buah ta pada ne sa talen ujung. Mana tu pas. Hero gaskan denra ka pokon. Ta pokon, bosku. Pokoknya Hari ini bawa pokon masing-masing. Sudah mulai padat lokasi, pemirsa. Na den mai tiba-tiba aja Pak Bero-bero. Yo. Na, yo. Ko pernah dulu naik main be? Ko pernah malu naik? Pede tu campak na, pede tu tulangan na. Kan apa tu? Kan apa kan tu peta? Dia punya bang pilot ko dia mau apa? Mesti orang main. Pede dua puluh. Iya. Ya. Parkir lubang bisa tu. Kaya tu bakati rante tu. Eh? Sirondok ki sini. Dulu boleh. Iyo, kayaknya. Ini ada na uran na luwak ya. Iyo, lu kata lah kata. Oh ya, tu pirang bongi. Dia kami sini bidan. Thank you. Wuhui, siarak pemirsa. Gotong royong. Kerjasama yang sangat luar biasa ini di Tondon Langi' juga, guys. One apa? Sola sene sanda. Kutu mangurana. Laki dua petulangan no. Pokok tio, barang itu bongi. Iya tu kita mangurang lebih rat, mangkang kian gilu, tama jama-jama nang lako, ta kargan diri, ta papai dong ayo. Ya, ya. Patiran itu bongi pokok tio. Kopi tu mangurang, sene sanda nalo nang. Seksual dia tu ke, anu, kan di seksual. Iya tu dorong titi pola. Tabe tu mangurang na mengkarang pulimi ta basi-basi yo saba mani lulang mai bentul de mani tak ka yo. Namani patto dako. Yo, saba ni sabun. Anu, ma konten. Maaf ya, Tante. Konten kreator. Bapak bisa so. Bisa kira kan pelaku kopi, Tante? Bisa. Bisa, Le. Dako-dako apa? Barang itu sih sampai naruh kita malilingan nih. Sangka' raka inde to jona luo. Oh, nah, apa perlu? Pembuatan pandung ini. Jadi Siapa kali itu siapa ini? Pemoni. Maliti. Bang, tidak kira itu, oh, tidak tahu. Ini nanda kopi alam itu bai. Aku dalam kialo. Yo, kampai mina saya patulangan. Mana mau dileleng? Iya, betul kita jo tuo. Enna ganna' masalinna jong takete kebalangan taringi, ta papai dukai. Di papai mete lao sa'de banua. Baru kami peja sudah. Ya, ya, ini ku, ini ku beda. Apa? Oh, sini kali ya. Ini dari mana boleh? Corona sakit. Terus kami tu mana rampona. Oke. Taruh, taruh. Alai kita lako to. Nah, ini. Pemangkuran masuk kaki tulang. Yo, kui sola nasang ki pengkerangan ne. Makanan terima le dako, bayu ki le kene widi. Kapan to mate? Lihat tero pikir siami. Base-base, di pertama dako tu mangku mate. Yo nada atau. Sipakara Pong sampai tu nakana dai tu tabai langan bungka. Na lagi penggewa tu lagi kotakta. Anna dipakabendang. Mawengkoki kere io koran ni natano rai. Dako pa ne. Inala silami talaya tu. Yo. Narukumi, siapa yang sebelah tu? Yo, lako ambe'ku sola nasang tu mane rakona. Ia tu diona kapallongkong. La susi bang sia tenta mane ta'pa tu diona. Ia rupa bang mai tulun darang tu buang darang tulun tua. Nomor kedua sina. Prosesnya rambu solo' almarhum dan almarhumah, Nenek Emi. pemirsa, di Buntu Lepong, Tondon Lai, Kabupaten Toraja Utara. Awas, awas, awas. Awas, awas. Ya, ya, ya. Dulu kita balon-balon. Nah, ini temannya. Ada poin sini, sila, sila, mabuk. Ko sampe ne kan na tamang lona ini cepetan lo dako. Yo. Hati-hati komi lan tobangan ne. Wih, bahaya. Apa? Saya dipoto te, anu. Foto, foto nenek. Oke, baik. Foto nenek. Foto nenek, oh, kopi. Oke, baik. Ini nenek te. Apa digaraga? Kertas apa te? Lipat kertas. Masusi tu malipat kertas. Dilipat bagus-bagus. Tapi malas ini. Oke, baik. Ini dilipat malas. Bukan dilipat malas deh. Iya, bukan dilipat apa. Masusi tu malipat-lipat melo. Dilipat anu. Dilipat begini. Oke, baik. Bikin dulu. Oke. Ya, pemirsa, ini ya guys, ini begini caranya. Ini ala-ala Toraja membuat kertas nasi, guys. Kasih begini kan. Mantap. Oke, baik. Oh, baru begini. Iya. Baru dikasih gitu. Kasih bagus-bagus dulu deh. Oke, baik. Ini dia yang betulnya, guys. Belum lagi siap. Baru aku Oke, begini jadinya. Mantap, mantap. Oke, Bu. Oke. 9.30 PM. Kita terus. Kita terus kami. Kamu bisa mengira. Apakah? Oh, kita. Memang bisa. Ya, kemudian itu. Kenapa ni? Aku apa macam ni tu? Siapa ni? Kenapa ni? Aku pakai zaman ni. Mami kan dulu. Koko. Yes, ya, itu pembicaraan dan nanti kua, bilang itu kua sisa kamu. Si ambil ni. Weh, kamu ni. Yang isa. Ya, beda ya. Sudah, beda, beda. Beda, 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 beda. Bainna Pong Roger, anak to mate. Itu lupa bainna Pong Roger, anak to mate. Oh. Minda bainna dulu panitia deh. Bainna Pong Igen, anak to mate. Itu lupa bainna Pong Igen, anak to mate. Iya tena dulu panitia inde. Bainna Pong Aktur, anak to mate. Itu lupa bainna Pong Aktur, anak to mate. Dulu tetelong. Iya, tetelong na dulu panitia inde. Tedongna Mama Dedan, anak to mate. Itu lepa tedongna Mama Dedan, anak to mate. Iyo ko, namangka waktu tambahan to. Lami pepalisu dolo tamanin tunu. Dio matulangan dio. Keso ko marga tulangan dio tu. Oh. Tar kami masuk kita lo ta tunu titerong saba' madoma lo. Na buda parallu. Yo. Yo, na terus pande. Yo. Ana memang. Iyo. Iyo. Iya, na, itu, esok itu pulang, ta, mana itu, itu dong. Halo guys. Mangkamo tu langngan itu. Posaka. Sipakadamokomi tu kasuluran inde. Mipepalisi tedong. Misipakaboro'. Barangkali inde tu. Salah itu me tanggal balosa. La tette 10. Sindo la kamu tu jo sende, payar kada tu bapate, na la kamu tu jo siambe inde. Yo, susito. Kartonganmo to iatu jo sindo, io nasare na bakal tiran tande te, tau ina malu baba inde. Yo, to posaka, iana denpa te mai bureta diangga, apalagi na coba tusa. Nah, yo. Yo. Sabakomi pattigoro. Taru ko sola nasang, Inde biteo. Aku rede te, mo. Mau matinggoro tedong, guys, jangan dulu kita sorot, tidak boleh disorot kalau matinggoro tedong, guys. Oke, guys. Nggak boleh kita kamera, Tom Tino. Kasih ke belakang saja, begini. Tapi jauh, kasih jauh. Begini, kelihatan darahnya. Oke, satu ekor kerbau kita potong hari ini, pemirsa. Ya, pasal itu. Daripada tak aku mengungkapkan apa, selalu ini. Yo, lengkap. Apa, seminan aja. Jadi, yo, bisa tuh kan sombong gitu. Taruh kami. Babi, guys. Aduh, ditegur nanti, tidak boleh disorot ya. Minta maaf ini pemirsa, tidak bisa disorot karena ditegur nanti dari Meta. Kita sorot saja ibu-ibu yang lagi buat kertas nasi, guys. Oke, kita sorot lagi orang malu. Ai, jaringan. Ai, jaringan. Asal tigaronto rujonan baita nasang bisa mi kompor dia pira tu asal tigaronto jo tu dona langngan. Di tuni joi. Ai, jaringan, eh. Anu na, tambukna. Mohon maaf ini guys, jaringan tidak terlalu bagus. Mohon maaf ini guys, jaringan kurang bagus jadi terjeda-jeda ya. Tetap stay di MM Toraja News. Mantap, guys. Sudah lobi. Tinggal 2 menit. Kita jeda dulu, guys, nanti kita lanjut.